Lalabanan kita, Valentina. Ding, ang bato. Tarong aglabay, ding. Nasa na to ron? Naunsa gamay, po kay kagngangati. Ay, maramang kagbata hungitag lugaw. Daghan nagbato, dre, ay. Maamong guro ni, oh. Sulay ko nun, eh. Ako na. Mabagod ni ding. Hello, black man, eh. Siminto, oh. Marag maaman, eh, oh. Darna! Di gyud ding. Aha na to ron. Natulo na ba hinon ako? Ay, Valentina. Kadjot lang ha. Nangita pa ko sa bato. Sige lang, Darna. Take your time. Sige. So, aniya kita karon aron atong mabidjuhan si Darna o si Valentina nga mag-away. Si Darna kay wala pa ka-transform. Murag na siya problema diha. O gusto ba kang makakwarta, pinaagi sa pagdula-dula lang. Tuplukan lang tong link kanas kong bayo. Ding, busog na kay ko, ding. Daghan na kay kong nakaong bato, ding. Alangan man sad ako magsigtulon og bato direte. Nyag matulog